Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты фӕрцы нӕ горӕты уынгты ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Горӕты кӕцыдӕр уынгты доны зӕронд хӕтӕлтӕ райдыдтой ивын. Уымӕй размӕ уыдон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъыгдардтой цӕрджыты. Фӕлӕ ӕрӕджы хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ӕй сбӕлвырд кодтой. Уыдонӕн ныхасы бар. Хъӕбысты Харитон цӕры Калинины уынджы. 20 азы дӕргъы тыхсти доны хӕтӕлты уавӕрӕй. Арӕх-иу стыдтой. Сӕйраг аххосаг сӕ мидӕг уыд, уый чи сбӕлвырд кодтаид, ахӕм нӕ уыд. Ӕрӕджы хъуыддаг фӕхуыздӕр, зӕгъы Хъӕбысты Харитон. Ацы уынджы цӕрын 20 азы. Мӕ кӕдӕй цӕрын, уӕдӕй ам уынджы дон мастон, зӕгъгӕ, ахӕм бон никуы уыди. Алырдӕм фӕфыстам, куырдтам, цӕмӕй аивой трубатӕ. Фӕлӕ мӕнӕ горӕты ног хицауад куы рлӕууыди, уӕд нӕм сӕ ргом раздӕхтой. Ныртӕккӕ цалцӕггонд цӕуы Ливаневскӕй ӕмӕ Зоя Космодемьянскӕйы хсӕн цы фӕндаджы хай ис, уый. Уым ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Доны хӕтӕлты кусджытӕн ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм мауал тыхсой, уый. Работа ведется уже в течение двух недель. Кусӕм дыууӕ къуырийы, ивӕм доны хӕтӕлтӕ, уый Калининӕйӕ Космодемьянскӕйы уынджы онг. Куыд федтат, афтӕмӕй доны хӕтӕлтӕ нал бӕззыдысты. Адӕм хъаст кодтой уый фӕдыл. Ныр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ам сты ӕмӕ йӕ уынынц, хӕтӕлтӕ куыд ивӕм, уый. Ӕмӕ ӕрмӕст уыцы уынджы нӕ ивынц доны хӕтӕлтӕ. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты фӕрцы нӕ горӕты уынгты цалцӕггӕнинаг цы хӕтӕлтӕ уыдысты, уыдон райдыдтой ивын. Ныртӕккӕ инӕлар Хетӕджы-фырты номыл цы уынг ис, уым ивд ӕрцыд дондзӕуӕн хӕтӕлтӕн сӕ фылдӕр хай. Доны ног хӕтӕлты дӕргъ у 650 метры, куыстытӕ дзы цыдысты иу мӕйӕ фылдӕр. Ныр 70 хӕдзарӕй фылдӕрмӕ кӕлдзӕн сыгъдӕг дон, уыимӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Куыстытыл ӕдӕппӕтӕй бахардз кодтой 4 милуан соммӕ ввахс. Алы хӕдзар дӕр чи уыдис, зӕронд хӕтӕлмӕ конд чи уыдис, уыдон мах ногмӕ баивтам ӕмӕ сӕ баиу кодтам. Ныр рӕстӕг ӕрма уыдонӕй хуыздӕр нырма ницы ис, сӕ куыст у сархайын у ӕнцон, бирӕ лӕууынц, фӕндзай азы зӕгъынц, хъуамӕ фӕкусой. Мӕнӕ йӕ цы куыст бакодтам, мӕ кӕронмӕ цы хӕццӕ кӕны, уый, уый дӕр у стыр куыст. Афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай куы пълан кӕнӕм ӕмӕ куы ивӕм хӕтӕлтӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цы аваритӕ вӕййы, уыдон дӕр къаддӕр кӕндзысты ӕмӕ адӕм дӕр къаддӕр тыхст уыдзысты. Уымӕй размӕ дзы цы доны хӕтӕлтӕ уыд, уыдон нал бӕззыдысты, ныр доны хӕтӕлтӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Къутӕрты Айдӕ, Пелиты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.